Shwmae, mae fi o Sianau ddim am Eglwys Llanfestiniog yn gweithdi i weld be da ni fel pobl ifanc isio yn Roma. I rili dechrau meddwl am be fysa ni fel pobl ifanc isio yn yr eglwys. Mae'r potensial i hwn i fod yn fatha centre i bobl ifanc yn rili cool, dwi'n meddwl. Bob un syniad yn rili bwysig, mae llais bob un ohonych chi'n rili bwysig. Dwi eisiau chi meddwl am bob un syniad mawr yn iawn. 3G Rich. Ref. Youth Club. Dwi'n eich chwarae efo. O, bingo. Bwr air hockey. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n rhoi sylfaen rili da o be sydd ar goll yma ar y funud, sydd kind of fatha gweithgareddau, stwff i ni gyd wneud efo'n gilydd. Nes i ddweud bod yn rili difyr gyna bod ti'n gallu bod yn rili unig ben dy hun. Dim jyst i chdi, ond y gymuned, a mae yna rhywbeth yn hynny. A rydych chi hoffi'r gweithio heddiw? Do. Be ti isio yn Eglwys Llan? Dwi newydd gynnal gweithio efo criw o bobl ifanc o'r ardal i trio gweld beth da ni isio fel bobl ifanc yr ardal yn yr eglwys yn Llan. O chdi'n hoffi'r syniadau? Really am actually. Dwi'n meddwl beth sy'n eitha ddifyr sy'n dod allan ohono fo ydy bod na ddim llawer o stwff i wneud i bobl ifanc a sut da ni angen newid hynny ar gyfer y gwadol. A mae mor bwysig yn cael bobl ifanc yn rhan hynny. So, swn i wrth y modd yn gweld lot mwy o gweithgareddau creadigol yn ymlaen yn y gymuned. So, ond a lot o stwff am gigs a raves a parties a silent discos. Ac eto, dwi'n meddwl yr neges sy'n dod o hynny ydy potentially bod ni jyst angen dod â'r gymuned at yn gilydd. Bod na ddim lle i ni gyd dathlu efo'n gilydd a creu efo'n gilydd. Hwne sydd ar goll yn teimlo yn yr sgwrsiau i gyd da ni wedi bod yn cael. Dwi'n mwynhau fwy y gêm o Ale fi mwynhau bob dim. Ni'n meddwl bod yn dda, de? Da, rili da. Mae'n neis i gweld bod y plant yn cael rhaid i band osod gael be maen nhw eisiau gwneud yn lle. Bobl deud iddyn nhw be maen nhw angen. So, mae'n dda, de. Ia, positif iawn, mae'n dangos yr syniadau a'r egni sy'n yma, jyst bod angen cefnogaeth.